Стага бусалба хила цунна ши хӀума дезаш ду. АллахӀан Ӏибадат до цо, тӀагӀутах дӀахеда иза. Цундела ла илахӀа иллаллахӀ дуьххьара вай дӀадуьйлалуш, цуьнан маьӀна тӀаккха муха дара? Дуьххьара тӀагӀутах дӀахеда хьо, массо а цхьа хӀума дац олу, цхьа хӀума тӀе а ца лоцу олу, цхьа а Дела вац, цхьа а хьукам дац олу, дӀавоьду, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. ИллаллахӀ цуьнан шарӀ доцург. Аьлча АллахӀегара хьан мел долуш дерг тӀе а лоцахь, цунна мукӀалло а дахь, цунна къере а хуьлу хьо. КхидӀа долу массо а хӀуманах дӀахедаш ву. Аьлча, цхьаьллиг царна бакъо яц, хӀума хьанал дан я хьарам дан олахь. Ла илахӀа иллаллахӀ, цхьа АллахӀан бен. Цхьаьллиг цхьа хьукам дац, цхьа шарӀ дац олахь. ИллаллахӀ, АллахӀан хьукам, цуьнан шарӀ бен. Иштта кхидӀа. Иштта ла илахӀа, цхьаьллиг цхьа Дела вац, ас шега дуй кхойкхур долуш, тӀетовжур волуш, дуй буур болуш. ИллаллахӀ, АллахӀ воцург. Аьлча и Ӏибадат АллахӀан дийр ду аьлла тӀелоцахь. И ду иза тавхьидул Ӏибада, АллахӀ цхьаъ вар, хьайн дагца, хьайн кхетамца, хьайн маттаца АллахӀе бен и болх дӀалур бац ахь. АллахӀегара хьан догӀуш дерг бен лела дийр дац ахь аьлла тӀелоцахь. Цундела АллахӀ Дала боху, цхьаьллиг цхьа пайхамар ша ваийтина ма вац, церан Ӏалашо хилла бен, нахе олуш уммате: «أن اعبدوا الله», хӀай нах, аша Ӏибадат дойла АллахӀан нийса цхьанна, «واجتنبوا الطاغوت», дӀахадийла шу тӀех долчу хӀуманах. ТӀагӀут уггар доккханиг иза кхечу жайнашкахь Ӏеламнаха ма-дийццара, уггар дуккха ду тӀагӀуташ, царах цхьаъ иблис ду, уггар доккха тӀагӀут. Иштта керстанех паччахьой бу, керстанех юкъадогӀуш долу хьукмаш ду. ХӀара хьанал дай, хӀара хьарам дай, хӀара иштта дай, хӀара вуьшта дай бу. ХӀора дийнахь и зорбаш деш. И шадерриге тӀагӀут ду аьлча, бусалба стагара лело йиш йоцуш, харжа йиш йоцуш, лардан йиш йоцуш, дӀахӀитта йиш йоцуш. Цу кепара тӀагӀут лелош верг, и дӀахӀоттош верг, цу тӀехь къахьоьгуш верг, иза керстаналла ду. ТӀагӀут дӀататта деза, шен ницкъ ма-ббу. Охьа атта деза, шен ницкъ ма-ббу. Эшо деза, шен ницкъ ма-ббу, амма цунна тӀеваха йиш йолуш вац цхьа а. И ца деза деза, цундела ма боху Дала: «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах лардала. Аьлча тӀагӀутах ларвала веза хьо. Лело муххале а йиш яц хьан, тӀеваха муххале а йиш яц хьан, дӀахӀотто муххале а йиш яц хьан. Ӏалашдан муххале а йиш яц хьан, болх цунна муххале а бан йиш яц хьан. Генавала веза хьо цунна. И эша а деш, и охьа а таӀош. Хьо цунна гена вуьшта тӀагӀутан кхин цхьа хӀума ду, и даиман тӀаьхьа уьдуш ду. Иблис даиман тӀаьхьа уьдуш ду. И эшо дезахь. И эшо дезахь хьайн ийманца. Иштта керста нах, тӀагӀуташ тӀаьхьа уьдуш бу хьуна. Уьш эшо безахь, юха а дуьххьара хьайн ийманца, хьайн кхетамца, хьайн кечам барца, массо а агӀор.